Watay no barok pakai neng benda ke dugan do apa? Dugan mari ya tham gui matong ota set bukri kung apa. Neng tabung ne hapang dong tam sanai. Abo bukan nok rok set rok tangai di kang apa boleh nyusah wa bukri rok. Komi ota. Kami ni bekar ko komino om di hai. Kami di bekar rok ko biasa bangun job cakri buma yang ko ko apter ko khai sai matong ne ket ket bisa. Ni sin mungkin seraga deh. Ani ke pot di rumah. Besar rok bala khoro rogo duan rok rit rupai mana ini? Ka ki ke digla hai mani. Digla. Ke digla ni ka ba thum liang ka ba da ka thum liang ka ko. ঠিক আছে. Engkai Angkai bazarni customer tono jakre kita haruni bodolai saita matmota nongor rok ke wate rok kalai ta. simo roma usukang sithe pawo omo to kuno oro tongai ya angkai mo hanyo simple tongo bai kisuta borok kaijono kono bazarni borok kono buthang mangar thone mo theba mas Engkai tabuk je norok umte hai ke toman norok hapang tam ke sana musung. Jeng habang kesana mun tungo je sini open set no permanently. Oba hai rok nang sini badan ni nang ta ngai sini kabang ma sini je customer sana phainai rok boro ni bokisu yana jaga manai kalai ni bosubida nai oba hacha Orok ke koita jora rok borok rok jomu. Sinero automatically hor nocha পর্যন্ত জমু বুঝং angkai bazar bo omo haike jommu gocino daily jommu Dili. Orok ke kuno barok ra jaka umte hai barok. sinimo otor dogan rok haibe ko bai chung kuno bar thepaya ko Hamba. Je norok bazar committee khalai mani. Obo bende hai ke bazar asuru jaka mute tama baro songsa jaka. Taksa jorte bazar bar to songsa ya ka tak jorte chok bazar khai tongo to daily bazar to chok bazar nai sini bo chini alka basi sini dukan rok ba bazar rok subida gri ngai chini ro man thja ko kisu man thja ngai chim joto alka basi da khale ke se puja kaisa bazar thai asuk lais nai nei alka basi joto noi okra sakra borok bai logi tino kaisa committee khajaka o committee tino chum tui dului tabo chung bazar ro songjak daily sini bo chok bazar ngo ngai sing obon kaisa kaisa namu chung je sini rajya sarkar ba edisi sarkar ro sini bazar ni bagi kaham ba current ba itimode ba open set ba market store oborok no sing rajya sarkar no sing obono ya kaisa namu chung no itimode tar kiri ri kaisi no bazar te banai thunai sini sarkar ni bagi bo khub kaham nai obono develop nai asa khayo sing borok tardari ba rajya sarkar ba edisi sarkar no suba surwana nai kha mana kha khayo Je kami rogo bekar rok tongnai rok kisa pun dugan di mana? Hasil. Dugan to tabuk agi to kereta borok dugan agi je jaga borok income zero to mani tabuk je komse kom 50 60 teba sungno teba ekta darna jeng 50 60 na saka oba agi 0 point to mani borok income tabuk proত্যেকটা borok no 1000 ba 500 টাকা income daily income khayo chini bekar rok bo motamuti ব্যবসা বাণিজ্য habaika tabuk kono kam thai kri borok ব্যবসা khai sonana kaisa lama thaiman kha hini sim khawo chong Bising singo elakani borok ni sate sung mana যোগাযোগ ma bai sing belai tinyo o bazar no sai chok wi chong o kaham kani ni bagu dai singo elakani bising jara bekar sekar tongai rong bagai bosing suwan sugoi o sing Korea hati Thai bazar no sing tebon noi ko kaham kani ni wan sugoi tong lake Engkai oboni ya kulo sorkani bekak tei kuno norok Rajamun Rogani yak tu sini edisi ni tibo Rajya Sarkar ni tibo sung dabi no phele jongo o dabi khaima bising sini mutam ti purburja borja eron bising sung Sarkar ni bai phajari mane sung bo kisu aste aste sini mane bazar committee ni bising sidanto na halai jongo leptin toilet oba hairok sing Masuk itu makanya nih, kairon bising, kita semua nayu, raja Sarkar tani, semua kita subah teh semua beleng juga
গাহাম তাবো সিङाव दा दै नांगौ कारेन्ट नांगौ এবং তাই মোটামুটি सेट बाजार सेट सुपार मार्केट अबनो सुइसि नाखौबो दं अब थाइ जागाखै अब केबुनि दा अ थाइ जागा ओंखाय सिनि म कासिया कमिटिनि माने खा जागा